Itinagan ti Ama. Napalabas. Bayat ti panagpalpaliw ni Maximo iti sentro ti ili ti San Bartolome. Sinitar da ito ni Jefe Salvador. Ket idinaamuan ti pulis nga daigam ti immun una. Inimbitar nanda ito'y iti presinto. Iti sa Bali a Bangir. Plano mo't ni Monica nga itulot ti tulong da kadagiti marigrigat. Isu nga inuray na nakapanaw ni Don Leon nga amana. Sana inawis ni Ising amang kuyog ken kuana. Kabayatan na. Nagsarita maninda Don Leon ken Mr. Wong. Itagagayem, dinggin nyo tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Mr. Wong, talaga ka di adi nakipangag? Alya kayat mo sawan. Agraira man ti droga dito San Bartolome. Nabilin ko dagiti tao. Iso nga amok at dagiti taom tagiwarwara si ti droga. Apay ngagkatawa ka? Leon, kinunak matankan ka. May saak businessman. Negosok loga. Iso saan lumpeng laptanak. Mr. Wong. Iso palaakan ka, Leon. Get out of my way. Di mo tataalan ni Kosok. Anya? Am muna, Don Leon. Ulay tilitulyom da ito'y diso. Kapag lakalamidan kayat ko. Pangpangtaan na ka di, Mr. Wong. One. Anya? Nalakalaang tataalak liputasyon pamilya lokante. Dito'y lokal. Nuagalamit ka jak makustuan. Mr. Wong. Don't try me, Don Leon. Ulitan. Amo manya kapalak alamidan. Kita dagiti natulungan Monica. Nakaragragsak da. Ay salamat. Makapalagan itirig na tikasta makikitak ita, Yaya Ising. Monica, Nakaragragsakak. Tunggal makitak ang naragsak mat dagiti agkasapulan, ang matultulungak. agpada kayo kin ni Ma'am Chona ama nagtulong. Apay akas lanas daaw ka iti imbaga. Ah, ako awan niya, Yaya Ising. Awan. Talagang bilibakan ka, boss. Ultimo ni Don Leon. Kinabailam apinangtaan iti sangon-sango. Impakak matenkan ka, Maximo. Lo kayat yon subukan ka baalak. Nakasaka na ak. Boss, Ak padali kau pakis mitay chay leon. Lo kapalan na pumatay. Kapalak ma. pudno na ita, boss. Isuasaan na siya pot-pot ngayon na. Ituloy yung pantayan malalamit paste. Boss, Saan ko pa nasupot lokek na pasamak. Isunaskan mang lukatan dahil paste kabiitan panawan. Tapno dakdakkel kwalta maliksab ko. Naimbaglahangan tadda pulis ko ang nakaibagang at da kayo dito'y kininana Ising. Hepe, Numaminsan nga de sayang kat mo atulong kadagiti agkasapulan. Kasayatan no pakamuan na, Monica. Tapno makaipaayak iti police escort. ngam saan mo't na nakasapulan, Hepe? Saan kami mo't amakirangat ka? Mangipaay kami laang ititulong. Monica, napaggad ita dito'y San Bartolome. Nang runakan ka, taanak na ka ni Don Leon. Anya ti kayat mo asawan, Hepe? Lipatan mo tinaybagat. Basta iti sumaruno. Kasayaatan no adda police escort yo. Tapno makasigurado tayo. Napnapanan nga tada Monica kan Ising aya.
Apay adyak ida nasangputan dito'y mansyon. Agdamag ako makadagiti adda dito'y mansyon nga armado. Nga malagip ko tinaibaga kanyak da Monica kanising. Diyak kayat nga... Ada nagsardang alugan iti batog ti mansyon. Amuak no asino ti simangpan. Nangitulog kayo gayam iti tulong ka dagiti agkasapulan, Monica. Wan, Padre. Ngamsakbay nga agawid kami. Inkadeng ko ti dumagaspay dito simbaan. Monica, ado ti may ranranon iti aramidan. Padre, Dahita ti kayat dagiti umilikan ka. Apay nagsanay ka. Adda ka di parikot? maborbor siya anak ngamin itinakunakanyak ni Happy Salvador. Apay, Monica. Iti sumaruno ka no. Naskan apakamuak no adda lugar apapanak. Tapno maikanak iti police escort. Dahita ti pakatikawag. Adda nga ta pagpaggadak. Natangken met ti ulo ni Monica. Leon, Namin anon niya imbagakken kwa na adelikado ta napagad ti aglawlaw. Ngem kay kayat naglata sukiran. Amangan no kayat ni Monica nga ingetakon. anya? Apay ko ma? Saanin anas ka na damagam no apay Jonah. Amom no anya ti makagapo. Iso asaanin na rumbang at damagam pay laeng. Di Monica lakit ding anak da Leon ti makagapo. No apay nga isakitlat ta dagiti umili ti pamilya Rugante, boss. Anya kayat mo sawan, Maximo. Naayat at tumulong ka dagiti marigrigat da dyan, Monica. Kasta kate? Tatiyag pa iso, boss. Ada na panunot ko, Maximo. Anya da boss. Tom nga ka na impag. Kaya't ko matungpal da ito'y plano, kabiitan, panawen. Namin anon niya imbagakken ka, Monica. Saan ka basta mapanlatan iti kayat mo apapanan ta delikado? Papa, Apay ayaan natangken ti ulom. anya ko mga minayat ipagpaggadak, Papa? Saanin anas kanya ilawlawag ko ka? Adda ka di pa kay naigan dayta itinakunakanyak ni Happy Salvador? Anya tinakuna ni Hepeng ipagpagam. Naibaga ni Happy, ngagpaggadak ka no? Gaputa anak-nak, Papa. Anya? Nagbali na burbur tsa kanyak dayta. Dayta ka diti makagapo? Iso alapdanak amapan iti kayat ko apapanan? Ay na, ma'am, addadanag ko. Amangan numairaman akmet iti pungtot ni Sir Leon. Ising, Bilin yo ajak baybayan ni Monica. Iso nga uray anya ti aramiden na, kanayon nga addaak iti sibay na. banag apagyamanak launay ken ka. Ma'am Jonah, Bayam, ikagumaak nga aramiden ti amin akabaelak. Tapno di nakakaungot ni Leon. Isu na laan ta, ikagumaamot ko makasarita ni Monica. Tapno di na ipilit latan ti anyaman akayat na. Kumpirmado na mo. Naamuanan dagiti tao tayo, no sa dino tayan dagiti buyot ni Wong. Kasta ka di? Wen, amo. Anya ti kayat mo nga ramiden mi. Kayat ko amapaksyak dagiti tao ni Wong. Amo. Ngem ti kayat ko. Daytoy saan to apulos nga atapon ni Mr. Wong nga adda pa kay naigan tayo. Simple lang dayta amo. Itip tayo ka dagiti pulis, no sa dino tayan dagiti buyot ni Mr. Wong. Anya?
Unyag paisuan niya. Talaga nasirib ka, Bogi. Nagalisto nga agpanunot ti utek mo. Talagang adatisan nga aklonan kanyak ni Papa, Mama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nako na kanyak ni Hepe nga agpaggadak gaputa anak-nak ni Don Leon Rogante. Ha? Ngam itay nagsarita kami kan ni Papa. Kat nagsalad-sudak. Nagatkatlaw alumikliklik ni Papa. Anya? Iso nga oray no jak kayat ti agpanunot iti madi. Saan ko amaliklikan, Mama? Ni Simon. Hello, Simon. Darding, umay kayo itamot lang dito yung lugar ngayong bagak. At tanda kita agtutubo at taktakamate. Anya? Kartingan niyo ko barahin. At dada itilipunan ti barangay hall. Sige, Simon. Umay kami adagos. Napintas tinapanunot ni Bogi. Dayawag tinaalibtak apa nagpampanunot na. No dagiti pulis ti papan agrade ijay. Imposible apagatapan nakpay ni Mr. Wong. Panagkunak ket maalak pay ti panagtalag na. Ta ibagak to kun kuana nga iso nga impasardeng ko pay laeng ti panagwaras ti droga gapo kadagiti pulis. Pabor para kanyak no mapasamak na ita. Si kamet kayam, Chona. Itay payapalpaliiwan ka. Agis isem ka nga agmaymaysa. Anya ka diti mapaspasamak. Awan, Chona. Adala na panunot ko apakaragsakak launay. Ayawan ti basol mi! Naimbaglakit din. Ta sana nakadlaw dagiti agtutubo nga agdudupang Narding. Simon, agyaman na kita impormasyon. Among matakayat ko madalusan da ito lugar, Narding. Iso at tumultulong ak itipan naka-implementar tilintag. Ngam among kadya na paggadtiar aramidam. Narding. Numamuan dagiti pusher as sikati makagapo. No apay anak magdagiti parokyano da. Amang ano niya ti aramidan daken ka? Di kagda nagnarding. Kabaalak nga na dan ti bagik. Ala, adakan ka dayta. Basta ganad ka akanayon. Ket no adda parikot. Awagan na. Wen Narding. Ala, itulod ka ni Jay simbaan. Nalpas kumutlangan ti panangadal ko iti sermon ko no bigat. Iti panang misak. Alas 11 gaya man iti rabi. Rumbang ko mga agtuglepak matan. Ngamarik na kasanak pa ila makaturog. Tinasayat. Mapan ko pa kita anti sakristan ko. Amangan no nakaring pa ilang aging kaita. Kat di na mapatit ti kampana inton bigat. Narigatan lumaladaw nga agreeing ti sakristan ko. Naimbag ko ma. Nusan nga aldaw ti misa inton bigat. Tunggal misa langan na maaramid ko ti pagrebangak. Padre Simon. Adda tao iti malikudak. Anya ti mapasamak ken ni Padre Simon iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Don Leon kan Mr. Wong. Sangon-sango abinanlaagan ti insik ti Don adi napakibiyangan ti negosyo daytoy no di nakayat nga ginura da. Nagdanag ti Don iti pangtati insik gaputaan muna ti kabailan nga aramidan daytoy. Iti sabali a bangir nagdanag ni Mayora Chona Rugante idi sinaludsod ken kuana ni Monica no apay anak ko na ni Hepe Salvador nga agpeggad daytoy gapu tay suket anak ni Don Leon. Iti may sarabi inadal ni Padre Simon ti sermon na para iti panang misa na. Itagagayem,
Denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti ama. Alas 11 gaya man iti rabi. Rumbang ko mga agtugloy pakmaten. Ng mariknak asahan ang paila makaturog. Tinasayat. Mapan ko pa'y kitaan ti sakristan ko. Ang mga no nakaring paila nga aging gaita. Kat di na mapatit ti kampana itong bigat. Narigat yung numala daw nga agring ti sakristan ko. Naimbag ko ma. Nasaan nga daw ti misa itong bigat. Tunggal misa lang na maaramit ko ti pagrabangak. Motor sinan. Adda tao iti malikunak. Inayadak ti tumalyaw. Ne, awan mo ti maan ninawak na tao. Ayan tay nangawag itinagan ko itay. Agri damak. Amangan no anyakit di ti kagaran no asino man dayjay. Asino tinaglako kadagiti agtutubo ang nakambag dagiti polis? Sigurado dagiti tao ni Wong, amo. Tasigun ka dagiti runner tayo. Saan da nalakwan dagiti adupang tanakagatang dakanon. Anya? Iso sigurado dagiti tao ni Mr. Wong tinaglako kadakwada. Sige. Palabsan tayon tayo. Sana bale? Tano agsao dagiti dupang anatiliw. Saan ada tayo ti may sagmak? Maday ta, amo. Kat ti may papani ti lugar nga ayan dagiti tao ni Wong. Naiyawag mo ka din kadagiti polis. Saan pa haya mo? Agururaya kiti napinta sa gundaway. Daytay Santo Apolos ang mapakadaan dagiti tao ni Wong. Di mapasamak, are. Awan ti nakita mi iti panagsawar mi iti aglawlaw ti simbaan, Simon. Narding, Sigurado ka kaditi nyawag mo kanya? agduwa-duwa ka kadikanyak, Narding. Saan ba't nga iti kasta? Pasat ti imbestigasyon ti panagsaludsod kukin ka. Iso asapel ako ma, tadi mo tagidaksan. Di magasak nga imuna dito'y presinto, sakbay mapanak iti opisinak, Hepe Salvador. Mayora, Kumusta dagiti as-asikaswenyo akaso? ade bagbaga dagiti nakamag ni adupang agtutubo, Mayora. Iso na lang tasigun iti investigasyon. Saan mat ataga dito'y San Bartolome dagiti bagbagadaan ang gatangan da iti may parit nga agas. Anya, kayat ka di asawan dayta? Adi mayo dito'y dagiti pusher? Posible dayta, Mayora. Ngam di kagdanag. Aramiden mi ti amin. Tapno makamag mi dagiti managdakdakas. Adda umaw-awag, Hepe. Alan, song batam daytan, taagpakada akmatan. Jakim pagaro patay jay padi. Mangtad palikot tayo, Maximo. Boss, No jakla pampanunutan. Hamangan kumalo palikot. Talaga ibaga kumapatayam laangan day jay apadi. Idi napan kay jay, idi labii. boss. Agam seke. Palapsak na pasamak. Sana bale. Adu pa'y mat mabalin tayo lakwan loga. Makaliksab tayo pa'y adu kwalta. Kumpirmado ka din, Chief. Isuari mo ara kitay. Tapi nanagnagak tinayawag kanyak, Mendez. Kat agpay so day dyan nayawag kanyak. Isong agtignay tayo adagosan. Matungpal, Chief. Inakita indagiti tao tayo. Wan, agtignay tayon, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Apay anak kaul-ulimag ka, Monica. Aging nga ngamin ita. Pampanunutag pa'y laang noan niya ti kay papanantin na amuak ka ni Hepe Salvador. Monica. Diyak laing pagarok ng paggada. Gaputa may saak, arogante. Amangan mo't no patapat talaang ni Hepe dayjay.
Marik na kasaan, yaya. Anya, Day tati agpaiso. Iso anas kan ama-amak no anya ti kaipapanantikas jay. Anak ko na ni Hepe Salvador. Sinyasa kong dagiti kakadwa. Tagtignay kamin. Nakadlawan dagiti rautan ni. Men! Open fire! Itya apan dati kapanak. Nasken ama parang magmi dagiti adda dito adiso. Jak lakit di itulok na agraira ti kinadakas dito San Bartolome. Hello, Monica. Mama, agpakadaan ko makan ka. Apay iha, sa dino ti papanam? Asyara ko managiti ubing at tultulungan, iti may isang ampunan. Iha, adda di tabalay ni papam. Agpakada kakankwana. Anya, Jak kayat akaunget nakmanan ti amam, no palubusan kalatan. Iso akasayaatan no ni papam ti pagpakadaan. Napilig ti igam dagiti rinaw ni. Madlaw nga organisado na sindikato. Ngalisaan kami ang paati madakwana. Tumpuakak iti na ita akanalong! Naimbaglakit din ka na si putak na iya Granada. Tanusan, sigurado ana isang makaklakit din. Pagpatuloy na. Siyamat na. Napunta kita. Karteng at ti umakar iti paglingadan. Lading itag iha, saan ka mapalubusan? Papa, Di mo ka din ang nagtitamag? Ada mapaspasamak aranget iti nagbaitan dagiti pulis kan dagiti managdakdakas. Day tatagpay so iha. Iso asaan ka ang mapalubusan? Anya jay ko na Maximo. Rinaut dagiti pulis tayan, dagiti tao tayo, boss. Aniya. Madamati ranget itay jay. Sana mabalin Maximo. Ada ijay dagiti droga. Day tangarot kat, boss. Anya ti aramidan tayo. Oh, jak amo Maximo. Dakal palikot at da makamagtao tayo. Amangano at pagkat tayo. agpayso ti imbaga ni Papa Monica. Nangagkumot ti damag iti radyo. anya. Iso a delikado a talaga. Saan pa'y ngamin nga amo no asino dagiti managdakdakes a karangranget dagiti pulis. Yaya, Iso a katalgadan pa'y laeng no agtalinaed talaeng dito'y mansyaw. Parakunak, naparmak min dagiti kabusor. Men! Hold your fire! Yes, sir! Cease fire! Kunak tumit kamin. Men! Search the area! Yes, sir! Yes, sir! Aganad kayo lang! Ang mga naadapay kabusor iti aglawlaw. Yes, sir! Men! Take cover! Napunta. Men! Asikasuan nyo dagiti nabaltugan na kakadwa tayo! Yes, sir! Alya ti alalamidam ditoy, Leon. Namuak ti mapaspasama karangat. Ha? Taom kadi dagiti rinaot dagiti polis. Ah, Mr. Wong, sikan tinagkuna nga agpada ta iti likaw ti pagis. Uray adda saan ta nagkinaawatan, iti kalaadlatan ayo umay mo ditoy. Saan ka mapalin abaybayan ka dagiti kagastuyagon taway? aniya. Mr. Wong, taom kadi dagijay. Wan. No kastangarod, agpadata nga agbagad. Anya kayat mo sawan. Ada na kemag dagiti polis asibibiyag. No mapagpudno dagiti polis dagiti na kemagda. Delikado. Anya may singasing mo. Palikidarmon dagiti taom anak kemag dagiti polis. Anya ti madamag, mama. Adda na kang magdagiti pulis, iti panangraot na kadagiti managdakdakas. Saan la dayta? Adda pa'y dagiti na kumpiskarda a droga. Anya. Atapon dagiti pulis, a sindikato ti droga dagiti rinaot da.
Mama, Iso pa nagkunak. Dakkel nga accomplishment ti pulisya dayjay ang napasamak a raid. Kumusta ang dagiti tao mga da iti ospital, Narding? Nakalasat dan iti paggad, Simon. Ay, naimbaglakit din. Dakkel agatad ti droga tinakumpis karmi iti dayjay nga operasyon. Oh, di kat nasayaan. Tanong na iwaras ka dagiti agtutubo dagiti droga. Siguradong adong agtutubo ti madadaal ti masakbayan na. Pudno day tan ako nam. Iso adakkel ti panagyaman ko iti saan ang nagpaamam mo a color. Narding, Kat sapay la ko ma. Taadda maamuan mi kadagiti nakamag mi. ayan ita dagiti nakamagyo. Adda iti may sa a safe house ti pulisya. 5 lang a pulis ti masigurado nga agbambantay iti dayta safe house. Diyak kumakayat nga ramidan ti kastoy. Takakadwak met lang dagiti patayak. Numusto ni boss. Agpagkad kami lakit di. No mapagpudno dagiti pulis dagiti kakadwak anak magda. Iso magpipinasin siya kami langan. Tibaso ka. Maskan amatay da amin iti dayta as safe house. Bingo! Ha! Hanggang naskan nagsigurado ka. Tira pa'y maminsan sa kunto uraman ti intero as safe house. Anya tinyawag kan ka ti tao, Mr. Wong. Nakalamid na ang misyon na. Good! Oh, apay ang nagsinaay ka itinaunag, Mr. Wong. Leon, Di mo ko naen, amasayangan ka kadagiti taom a pinapatay mo. saan? Napatpatag kalatkat ko. Good, Mr. Wong! Day tati kapintasan anangag ko manipod ken ka. Magunod nga dan ni Don Leon, tinananaya pa nagtalik ni Mr. Wong. Gagayem di uliwaya na dinggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan, ti ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.